Ẓẓayet tiremt i tdukli, teččur d tassemt. D asenfar i wul deg usirem. Uccen yessen axxam, mi d tameddit ad yali. Iṭij, ageffur d tirni, gerrzen tameɣra yezrem. I tfaska usaru n tmaziɣt, tnuga tifinaɣ, tjuǧǧeg tutlayt, zik amzun d ilili, s umata yegzem. Yessemlil ulawen, yekkat imunnaɣ, nessers aḥic ad isli, seksu yewwa yerḍem. Sirmeɣ tin i yebɣa wul-iw, tin i yebɣa wul-iw d kemm. Yid-m i tecbeḥ tikli, ur telli ccbaḥa nnig-m. Ḥemmleɣ ad sleɣ taɣect-im, jjmeɣ udem-im ad t-waliɣ, deg udrum n tayri ur nelli, ẓẓayet tilḥi n yirem. Steqsaɣ-d fell-am, mi d-testeqsaḍ fell-i, ḥulfaɣ i yidis, i teqcict ay yettwali. Sṭuqqteɣ tamuɣli-w deg-m, temmir-d tiṭ-iw di Meryem. Udem ar wudem, tesseɣliḍ-d iẓri-m fell-i. Bɣiɣ-kem ula d nekkini, ur ttaǧǧaɣ iẓri-w d ilem. Allen-im d izwal i tira-w, am tjeǧǧigt n Micli, ccbaḥa n At Merraw, ul-iw ar ɣur-i yugem. Ayrad yuɣal d isli, yecmumeḥ yebɣa ad s-yini, tefka-yas-d tamuɣli ar wudem. Send uzekka d ass-agi, ass-agi yeḍfer iḍelli, friɣ tislit iniddi, tasedda tameṭṭut n yizem. Bɣan ad ɣ-neṭlen deg wakal, ttun d imɣan i nella, aṭṭan n tsusmi yessusem, Imaziɣen d izumal, nnig igenni s ufella, tafsut tberreḥ ar taḍem. Ččiɣ lberquq deg uberran, ul-iw yecbeḥ d azedgan, taberquqt-iw d tacebḥant, ayen akk i tebɣa yexdem. Yessiwel unebdu tili, adur seg wul i tlelli, d asefru ad d-yerzu ɣur-m. Yessiwel unebdu tili, adur seg wul i tlelli, d asefru ad d-yerzu ɣur-m. D asefru ad d-yerzu ɣur-m. D asefru ad d-yerzu ɣur-m. اخرجيني جهنم، أدخلك الجنة من باب الغيرم، قلبك لن يندم. اخرجيني جهنم، أدخلك الجنة من باب الغيرم، قلبك لن يندم، قلبك لن يندم، قلبك لن يندم.